Котырес ӝӧк азьын «Кенеш» журнал редакциын ужась Антонида Ермолина калык пӧлын юалляськон ортчытӥз: лыдӟо-а удмурт произведениосты. Солэн таӵе йылпумъянъёсыз: юамъёс пӧлысь 22 процентэз ялан лыдӟисько, 59 процентэз куддыръя, нош 17 процентэз чылкак уг лыдӟисько. Но кыӵе удмурт литература туннэ? Та юанлы валэктон утчало «Кенеш» журналэн радъям котырес ӝӧкъёс сьӧрын. Удмурт кыллэн нуналызлы шуыса но паськыт тема борды басьтӥськизы: туала удмурт литература, шедьтонъёс но ыштонъёс. Малпасько, та котырес ӝӧк сьӧрын вераськыса, ми адӟомы, кыӵе выль ӧръёсъя азьланьтӥське туала литература, кыӵе выль темаос кылдэмын, кыӵе выль жанръёс кылдэмын. Малы ке шуоно, улон воштӥське, литература вылэ но со шӧдӥськытэк уг кыльы. Соин ик тӥни сыӵе паськыт учкыны малпамы та югдурез. Туала вакыт понна шумпотэ котырес ӝӧк сьӧрын кенешонлэн валтӥсь докладчикез, тодосчи Виктор Шибанов. Та дыре пӧртэм жанръёсын пӧртэм утчанъёс мыно, шуэ со. Бадӟым романъёс али малы ке но туж ик кулэ ӧвӧл, бадӟым поэмаос сямен ик. Соослэсь кужымзэс вошто яке, шуом, сюжетъёс лирической, яке повесть солэсь интызэ басьтыны кутскиз. Ну, яркыт азинске мемуарной тодэ ваёнъёс тема, яркыт мынэ фэнтези. Виктор Шибанов вера, шумпотто егитъёс. Азьло аръёсы соос тросгес кылбуръёс бордын ужало вал ке, али прозалэсь но уг кышкало. Мария Васильевалы нош сюлэмызъя кылбурет ик. Гожъяськись егитъёс пӧлы солэн нимыз пыриз ни, кылбуръёсыз пӧртэм бичетъёсын печатламын. Гожъясько адями сярысь, гожъясько, дауртӥсько философствовать карыны, мыным туж кельше адямиослэн взаимоотношенизы сярысь гожъяны. Ну, со вот мыным матын. Каждый кылбурам малпасько кыӵе ке но, кызьы шуод сое, кыӵе ке но мораль кылдытыны. Пӧрмея, уг-а, уг тодӥськы, дышетскисько гинэ. Туала удмурт литература вамыштэ улонэн ӵош. Вань шедьтонъёс, соос узырмыто, вань ыштонъёс, соос одӥг интыен сылыны уг сёто, азьлане сюрес мыто. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Со куинь повестьёслэн.